Питӗ тимлӗ итлерӗм. Пӗрмай вӑл темиҫе хутчен те пирӗн аслӑ патриарха Иван Яковлева аса илчӗ. Ҫемье тӗрекӗ пирки, халӑхсем туслӑхӗ пирки. Тата, паллах, экономика тӗлӗшӗпе ӳсӗмсем нумай. Эпӗ тӗлӗнтӗм. Эпӗ Раҫҫейпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр сӑмахран цифровизаци енӗпе. Унта спорт каларӗҫ лайӑх ку енӗпе цифровизаци, Минкультура енӗпе. ВДНХра Мускавра Минкультура министерстви ҫӳллӗ шайра ӗҫлет, кӗрлесе тӑратпӑр Раҫҫей шайӗнче. Тата мана килӗшрӗ, кӑҫалхи пирки илес пулсан, паллах, ял ҫыннисем пулнӑ май мана кӑмӑллӑ пулчӗ илтме яла аталантарма укҫа-тенкӗ нумай уйӑрни. Ҫав вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑка сыхлас ҫулталӑк пирӗн, ҫавӑнпа ҫыхӑнса вӑл Олег Николаев чӗнсе каларӗ, ҫӑлкуҫсемпе йӗрке тумалла тесе. Пирӗн пин ытла ҫӑркуҫ. Чӑваш ҫӗршывӗ яланах ҫӑлкуҫсемпе пуян пулнӑ.